أحفر بريس هذا المساء هنا بحديقة محمد الخامس تستقبل أحد الأبطال المغاربة المقيمين بفرنسا والذي هو من أصول أحفيرية. معنا سي بن منصور. سي بن منصور bonjour, bonsoir. Bonsoir, salam alaikum. Je me présente Ben Mansour Karim, 2 fois champion d'Europe, une fois full contact, une fois kickboxing. Voilà, je pratique les arts martiaux depuis l'âge de 9 ans. Ça fait 20 ans maintenant, vu que j'ai 29 ans. Voilà, à mon actif, j'ai 50 combats, 43 victoires, 6 défaites, 1 nul. Voilà, j'ai fait beaucoup de combats internationaux contre des Polonais, des Russes. En détail, c'est bien sûr. En détail, pour les combats et tout. J'ai boxé à Aydin Tounkey pour les amateurs de boxe qui connaissent bien. Aydin Tounkey, Yohan Kongolo, Mehdi Amar, Sylvain Ginon, Asdin Miaoui, ce combat a été le combat de l'année, il a été retransmis sur 2M durant l'été 2008, si mes souvenirs sont bons. Ensuite, j'ai boxé beaucoup de monde, beaucoup de monde. Et maintenant, là, je vise le titre mondial, Inch'Allah. J'espère boxer sous les couleurs du Maroc. Voilà, ce sera un rêve qui se réalisera, Inch'Allah. Donc voilà. يعني سي بن منصور انت كطمح باش تلعب باسم Ma catégorie, c'est entre 75 et 77 kilos. Maintenant, je boxe essentiellement en kickboxing K1. Vu que le full contact en France, c'est un petit peu épuisé. Le full contact est un petit peu disparu de la France. Donc, même au niveau international. Donc, je boxe beaucoup en K1 et kickboxing. سي بن منصور كنت سبقت لنا قلت لنا انك فزت بواحد 2 ديال البطولات ديال اوروبا. يعني champion d'Europe 2 fois. 2 fois champion d'Europe, 1 fois champion d'Europe à full contact. C'était mon premier titre en 2012 à Agde, en France, dans l'Hérault, à côté de Montpellier. Pour ceux qui connaissent, j'ai boxé un Lituanien, Tadas Jonkus, très dur, en 10 rounds. Bon, je l'ai gagné au terme du match. Et après 2014, c'est-à-dire l'année dernière, mars, j'ai boxé pareil à Agde au Palais des Sports. En mars 2014, j'ai boxé, comment il s'appelait, voilà, c'était un Polonais. Et voilà, je l'ai gagné au 3e round par KO, à la 3e round. Voilà. سي بن منصور واش عندكم شي برنامج بروغرام في هذه السنه ان شاء الله؟ Inch'Allah, la rentrée là, septembre, je suis venu au Maroc pour commencer ma préparation. Je suis venu en vacances pour finir l'Aïd, finir le Ramadan et passer مبروك عيدك بعدا بلدك الاصلي. Et j'attaque ma préparation, débuter de préparation في المغرب Inch'Allah. Parce que septembre, on a un combat international à Saint-Raphaël, Côte d'Azur, contre un étranger, je ne connais pas mon adversaire encore. Après, on a la nuit des champions, très grosse soirée internationale qui se passe au Palais des Sports à Marseille, où je boxe chaque année. C'est un gala international où il y a des Japonais, des Américains, Canadiens. Il y a énormément de monde, où il y a 7000 personnes, 8000 personnes au Palais des Sports. C'est très connu dans le monde. Après, on est normalement championnat du monde, Inch'Allah. Inch'Allah. سي بن منصور ما اتصلوش بك القائمين على الرياضه بهذا النوع ديال الرياضه هنا بالمغرب؟ ما اتصلت بك الجامعه لا فيديراسيون ماروكان دو فول كونتاكت؟ ما اتصلت بك؟ ما عمر non, jamais عمر ما اتصلت معايا. Mais bon, après moi, après c'est à moi maintenant d'aller vers eux, leur proposer de proposer par exemple أنا باغي نحل واحد كلوب في حفل إن شاء الله باش نولي شوية les techniques kickboxing K1 et de la France internationale quoi. وهذا النادي سي بن منصور، هذا النادي غادي يتحل خلال هذه السنه ولا مازال؟ سان بروجي راه في راسي. مي فوالا انايا نخدم في فرنسا، je suis éducateur et tout ça. نبوكسي aussi la compétition
دونك الوقت ما عنديش يخص ان شاء الله نريد كاع لي كومبا باش نريفليشي مزيان على داكشي مي بون ابخي ان شاء الله j'ai pas mal de projets ان شاء الله عندي لا سال et tout ça normalement ça sera ان شاء الله. ان شاء الله. سي بن منصور بالنسبه للشامبيونا دي موند يعني بطوله العالم، يعني واش كتمنى تلعب بطوله العالم باسم يعني تحت الرايه المغربيه ولا تحت الرايه الفرنسيه؟ Après, la France, c'est grâce à elle c'est grâce à la France que je suis là aujourd'hui, à l'heure actuelle, le niveau où je suis aujourd'hui. Après, le Maghreb, c'est mon pays d'origine, c'est mes origines, donc. داك الجيرت. Ouais, oui. داك الجيرت وي. Donc, Inch'Allah, je boxerai pour les couleurs du Maroc parce qu'après mon championnat du monde, Inch'Allah, après, peut-être j'arrêterai, Inch'Allah. وحتى حنا بالدور ديالنا نتمنوا ان واحد البطل اللي هو سي بن منصور في رياضه الفول كونتاكت، فنتمنوا ان الجامعه الملكيه المغربيه تنظر بعين الاعتبار لهذه العناصر المغربيه التي تعيش خارج ارض الوطن، ونتمنى لك ان شاء الله الفوز ببطوله العالم باش يكون اول احفيري يفوز ببطوله العالم في رياضه الفول كونتاكت. وبغيناك تعطينا واحد النبذه موجزه على يعني واش عندك شي معرفه بعبد الكريم قيسي؟ وي عبد الكريم قيسي بيان سور، انا سوفون شفتو في حفير في بني درار. يعني المنطقه هي منطقه في الحقيقه هي منطقه ديال هذه الرياضه بمعنى الكلمه، يعني السي عبد الكريم قيسي البطل العالمي وكذلك الممثل المعروف في السينما العالميه، فهو من اصل بني دراب، يعني حتى حنا ما كرهناش يكون عندنا اصل اخر من مدينه احفير اللي هو السي منصور. السي بن منصور، اخر كلمه غادي تقولها لنا بالنسبه للاحفير بريس وبالنسبه للتواجد ديالك في المغرب. Voilà, merci de m'avoir présenté au public Ahfir. Il y en a beaucoup qui ne me connaissent pas. Inch'Allah, j'espère qu'il y en a qui me suivront, qui me supporteront. Et Inch'Allah, si je fais un appel aux gens de la fédération, aux gens du ministère des Sports ou des directeurs sportifs à Ahfir pour que, Inch'Allah, on arrive à ouvrir un très bon club où on pourrait faire sortir des boxeurs, qu'on pourrait نعلموا ديك les boxeurs ديال احفير باش نخرجوهم شويه باحفير يمشيو شويه à l'étranger avec nos contacts. Nos contacts, on a besoin de contacts en France. Inch'Allah. Donc, Inch'Allah, si vous pouvez m'écouter et faire quelque chose et me contacter, Inch'Allah. صافي، حتى حنا بدورنا كنوجهوا النداء ديالنا لجميع الشباب اللي كيمارس هذا النوع من الرياضه، فالسي بن منصور راه عنده واحد الخبره كبيره في هذا الميدان وحاصل على البطوله الاوروبيه لمرتين، فنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق في الرياضه ديالكم وفي فرصه اخرى سي بن منصور.